Tiger is Black Tiger Cement. डर मत, टाइगर है ना? Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagamese Express. Kohima district la bitor te thaka jaga bishi te African swine fever dhuri lua jani paise. Itu nimite Kohima la Deputy Commissioner pra Wednesday, April 17 te jankari dise ki Kohima te jaga kunba ke infected zones aru surveillance zone koi kena notify kuri dise. Kohima laga southern area te thaka Kidima Bosti laga infected jaga te 1 kilometer radius ke infected zone aru infect zone laga 9 kilometer radius bahar ke surveillance zone janai kena ase. Itu nimite jaga itu khan te gauri muribole bahar loi ja aru anibole aru gauri laga mongso khan bi loi ja aha kuribole bon kuri dia janaise. Congress Party pra 15th April te Nagaland la Chief Election Officer ke NDPP BJP supporters khan jaga kunba te polling din te booth capturing kuribole khobor pai ase koi kena complaint dia te Nationalist Democratic Progressive Party noile bi NDPP pra itu complaint ke condemn kuri kena INC ke ilzam dhalia upor sabut dikhabi noile party duita laga naam bodnam kuria nimite publicly maaf mangibi koise. NDPP koise taikhan laga party etu ECI pra recognize kuria political party ase aru kanun hisab te niyom thaka pura mane. Party pra aru koise taikhan ketia bi democracy aru free and fair election la khilaf ja nai aru najabo koi kena party aru supporters khan booth capturing nishina anti democratic tarika khan nakuribo koise. Taikhan pra Nagaland manu khan ke eneka ilzam khan biswas nakuribi koi kena mangise. NDPP aro koise taikhan ketia bi Christian biswas ke compromise nakuribo aru election tu kintu dharam aro jati pra nohoi kena political ideologies aru principles pra khile koise. Chang Baptist Lashong Thangin laga niche thaka Western Theological College 16th April te taikhan la 15th commencement ceremony luise CBLT Tuensang Conference Hall pra. Program te Yungguk Baptist Church la Pastor L Ongmang pra pratna kuri kena shuru kurise. Aru AMRS la Administrator L Sungmo pra commencement address dise. Itu piche principal aru academic dean pra diplomas khan graduate hua students khan ke dise. Benjong Sang Chang pra valedictory speech dise aru graduate hua class khan pra gana gai dise. CBLT la secretary Reverend Achu Chang pra itu piche te dedication khan kuri di kena graduate hua khan ke taikhan college pra values pa khan chulai kena age lui jabi koise. Itu homoi Benjong Sang Chang ke Academic Excellence Award, the Scripture Award aru Best Preacher Award dise. Yam Pemong Chang ke Excellent Christian Living aru Senti Sangla ke General Contribution nimite award kurise. Nagaland la professional footballer James Kithan, kun Kolkata based Mohammedan Sporting Club la ekta goalkeeper ase, tai I-League Trophy 2023-24 laga season jiti kena aji Dimapur punchise. James Kithan to last season 21-22 te bi jitise. Abi itu la report sabo. First of all, congratulations, James, on your achievement. So tell us about this season that you have played and won the title. How was the match? The match was really good. Actually, like, I went to this club for in the January transfer. Actually, the season started last year since October, but then, like, I went to the January transfer, and then after that the matches was going good with the team. The team was playing good, and then at the end of the day, at the end of the season, like, we already became the champion. So tell us something, like, you've been playing football since back 2011, right? Yes. So now looking at the scenario right now, as in our state, how do you feel? Do you feel any changes coming up? Because just recently, yesterday, five boys were selected to go to Germany for training. So how do you feel about the scenario? Actually, I would like to say that, you know, before, like, when we started playing football, there was no opportunities, you know. But then after some time, after some years, like, I see, like, there are a lot of talented players coming up. Like, you can see behind me, there are a lot of, like, children out there. Even they are talented, and then I see, like, some academics are giving them good opportunities to go outside and to play, you know. So I think the opportunities are coming up now. So do you feel that now that there's so many young budding talents coming up in Nagaland, do you feel that the government is taking a step? How do you feel about that? Actually, I'm not, like, pointing out the government also, but then, like, yeah, obviously, I should say one thing, like, the government should really help in these things, you know, adopting the grassroots level to give the platform to the children, you know, to play more better, to give them more facilities, to give them more focus to play again, you know, so that they can excel themselves in bigger teams and bigger clubs also. See, another thing, especially in a country where cricket is the first priority for, you know, the preference in sports. So how do you feel that in the field of football also in our country in general? So how do you feel that, is it coming up or is it improving the, you know, the football scene in our country? Obviously, I should say, like, you know, cricket is obviously the favorite game of, you know, India. But then I see, like, you know, in Northeast, you know, we obviously prefer the football than the cricket. So I think even in the Indian national team or maybe wherever, like, you know, in the ISL teams also, there are a lot of Northeast players. So I think the most, much for two times now. So hopefully in the coming years, I'll try to go to the ISL teams and then win the ISL also. You know, after that, let's see. And then one last question. What would you like to give a message to the younger ones? Obviously, I always tell these boys and also, you know, you need to work hard, you need to believe in yourself, you need to keep focus in whatever you are doing, you know. So that's a message I would like to give, like, you know, just believe in yourself and then keep focusing, keep working hard in yourself, and then, you know, obviously there will be a success with you. Moi tu Jafet ase aro ami khan tu School of Football Nagaland la ase. To aji ami khan Sir James tu tai bahar te etu I-League la kheli thakise, nohoina ami khan bi aji aina tai ke pick kuribo koina ami khan yate aise ami khan. Aro Sir James tu tai tu ami khan School of Football tai last year ami khan la coach thakise, nohoina tai this time tai la contract etu bahar te etu I-League la te paise, nohoina tai tate jaise, nohoina tai tate kheli na this time aise aro ami khan bi etu ekta tai ke ekta sai na inspire hoto ami khan bi ek din hoile ami khan bi bahar te ulai na nam tu kamai na ena kurina ami khan bi ahibo ena tu ekta ase. Etu thakise James Kithan, who is a professional football player, aro janai pa nishina tai para bi tai la journey kina aise tai etu koi dise. Tai para koa nishina yate mohan la state te bi bishi improvement hoi ase, but still long way to go. Aro jana nishina mohan la neighboring state khan tu like Manipur khan tu tate full fledged infrastructure facility ena bishi ase, hoile bi Nagaland te sai kena jaise koile tu mohan la sporting facility bi komti ase, aro pasta bacha kun tu Germany te training jabole ase, football laga training, 3 weeks training in Germany jabole ase. Etu nishina eneka clubs khan para bi aro koshish kurina ja time te mohan hope kuribo ki government para bi eneka te venue aro bishi khuli na dikhi pabo. Jagan imani ase, moi reporter Rebecca with camera person Wong for Hornbill TV, Dimapur. Ita moikhan ekta khata break loina wapas ahibo, sai thakibi Hornbill TV. डर मत, टाइगर है ना। Black tiger cement.